Со Ӏела-Юьртара ву, Ӏела-Юьртахь вина а, кхиъна а ву. Сан цӀе Хьусайн ю, фамили Гезуев ю. Тхан деди цӀе яра ГӀезов, цунах тиллина ю и фамили, Гезуев аьлла. Цкъа а тхуна ца гинчу тайпанара салтий баьхкира тӀаккха, кхин салтий кхуза. Ша берш а, аьхна хечаш а, аьхна тужуркаш яра цаьргахь, и все подряд ворза йолу тапчанаш йихкина бара уьш, кхин герз яц цаьргахь гуш. ТӀаккха хьуна чу а богӀий, чу а вогӀий, «Вы чё приехали?» Ахь хаьттича цаьрга. «Мы после фронт наступления иштта отдыхать приехали сюда», и олу цо цара. ТӀаккха хьоьца хаза къамел до цара. Хьо мича тайпа, мича къомах ву хьо? Со нохчо ву. Ты чистый чеченец или примкнувшийся, арахьара тӀекхетта, кхечу къомах ву хьо, иза важа чӀогӀа хотту цара иза. Вац, цӀена нохчо ву со. Или там со, тхо иштта хилла, и къам хилла тхо, тхо хӀинца нохчашна юкъехьа а даьхкина, нохчий хила Ӏаш ду аьлча, он уже это намотает на ус себе. Цо шен араваьлча дӀаяздо иза. Ишколе даханера тхо Ӏуьйранна. И дахчахьа учитело: «Тахана шу дӀагӀо. Тахана мукъа дуьту вай. Кхана догӀур ду шу ишколе», аьлла. Со цӀа веача, и тхан чу а йохуш, постоянно цомгуш волуш, сан вешина молханаш а кхоьхьуш, лелла волуш волу и старший лейтенант, еврей вара иза. Иза а ву, цуьнца аса буьйцуш болу салтех, и салтий а ву-кх. Яьккхина ерзина тапча а ю цуьнан карахь. НеӀарехь лаьтташ и ву, чу а, оху, шинара доьхкинера. Шу шинара мича дахана, хоьтту цо, и тӀекхачале хьалха. Доьхкина оха. Интересно, а сколько вам дали за него? ДӀадуьйцу тхан дас. ХӀоккхул ахча делла тхуна. Ша чу ма веана. Встать! Хьо тӀе тапча хьалавоттийна. Давай кинжал! ТӀаккха хӀокху вайша тӀе кога царна и стаг хьала а теттина, кога ца кхоьссина, цунна хьалха дӀаяхийтира. Давай деньги, боху тӀаккха цуьнга. Тхан дега. Давай деньги. ТӀаккха иштта хьаладиллина удар орӀа тӀедуьллуш, цу тӀехь яра и портфель. Чохь и ахча а долуш, тхан дас хьаэцна шен тоьлара, деньги нету аьлла. Ахь ша молханаш а кхоьхьуш, цомгуш дохана, меттахь Ӏуьллуш волу соьл воккхахула тхан вешин. Ша тапча тухур ю хьуна, ты притворяешься, встань! Бохуш, мохь йикхира цо. ТӀаккха тхан цул воккхахула ваша вара, иза ара хера шен цӀа вогӀушехь, цара хьа а лаьцна чу валийна вара иза. ТӀаккха хӀо неӀарехь лаьттачо алара цуьнга: «Товарищ старший лейтенант, осторожно, осторожно», олий. Ша тапча тухур ю бохуш, тӀе тапча хьежора цо. Цо и тапча цунна тоьхнехьара, и цунна тухур йолуш вара суна хеташ, и салтий. Оцу Ӏай массо а де а догӀуна, йовха хӀума юха тӀе ца оьшуш догӀуна довха дара, цу дийнахь уже охьадоладелла и ло, со ишколера цӀа кхаьччал тӀе охьадоладелла иза, сборный пункте тхо дӀадуьгучу хенахь уже хӀоккхул кӀорга ду иза. Кога мачаш ца юхуьйту, хӀума хьа ца оьцуьйту цо, ахча шена ца делла бохуш. Когаш Ӏуьйра в таком возрасте велха а воьлхуш тхайн ден, иштта цуьнан тӀе палтон лаьцна воьдуш волу со: «Не плачь, вражеская морда», боху, кӀегахь догӀун штик Ӏуьттуш догӀун Ӏийгара со сборный пункте. Тхан эшелон тӀера хӀора остановкехь декъий хьа а оьцуш, некъ йисте охьадахкийтора хьоьга. ДӀа ца доллийтора. Цхьа воккха саг арахиъначу меттехь хьевелла иза, поезд чу а боьхкина, неӀарш тӀечӀагӀаш догӀун. Цунна автомат тоьхна дӀа охьавиллачохь салтичо. Кхин ара а иккхина, цунна тӀехьаьдда, и схьаэца, и дакъа схьаэца тӀехьаьдда, тоьхна иза охьа а виллина, тӀедогӀуш ло долуш, оцу лайлахь и ши дакъа дисча, иштта дӀадахара. Издеваться чӀогӀа дора. Жаловаться дан меттиг бацара хьуна. Соьх хӀара къинхетам бахьара, хӀара ницкъ бо суна, и до суна, важа до суна, ала меттиг бацара хьуна. ТӀаккха суткех цкъа бен ара ца хецара. Малхи дац, яа хӀума яц. Иштта один дин цхьана баттахь дӀадигира тхо. ДӀадигна, Курганский областехь охьадехкира тӀаккха. Цигара тхо дига дезаш долчу районе, Северо-Казахстанский области, тхо дӀадига герга дара, дӀо церан шайн городе дӀа а дигина, цигара далочул схьа. ХӀокхуза ближе дара, цундела охьадассийна. ТӀаккха тхо цига дӀакхачале, мультфильмаш гайтина бухарчарна. Иштта адамаш ду хьуна, хьалавеш вовшах, ийзош вовшах дохуш, дууш, и адамаш ду шуна далош. Берегите их, не пускайте их к себе, не давайте им ничего, бохуш, чӀагӀбина уьш чӀогӀа. Нохчочо бӀаьрг ма кхетта, чу а лелхий, дӀа а гӀуллу царна неӀарш. Дечиг даккха диг лахьара аьлча, диг ца ло цара, хи даккха ведар лахьара аьлча, и ца ло цара. Иштта лелара. Одним словом, дика хӀума ца гира хьуна цхьа а хӀума а. ТӀаккха ишколе доладелира. Ишколе доладелчахь, «Вы враги народа», олий, тхоьца дов даккхара гӀазкхийн бераш. Оха царна еттара тӀаккха. ТӀаккха чу дахчахь, «Зачем? Почему? Туда-сюда?» аьлла, учитело дов дичахь, хӀокхо суна враг бахара аьлча, учитело алара хьуна: «Что, правда глаза режет?» олий. Тхуна Ӏедало луш, схьайоуьйтуш, назначить йина йолуш йолу паёк ду, тхуна хьан ца лора хьуна, спецкомендатуро шена еара хьуна иза. Тхуна луш, кога юхалуш йолу валенкаш шайна екъара хьуна. Коч хӀума хьайн е простой кӀадеш бен хӀетахь дан а дацара, и несколько метров хьан семьяна яздина хилча, иза шайна дитара хьуна. Иштта лелаш дала а ца леш, балха тӀе дахча, балха тӀехь царал туьйлуш, цара ца йоккхуш йолу норма йоккхуш, цара ца беш болу болх беш, тӀаккха и местный жительш, тхо адамаш дуьйхийна шаьш санна долу, шайн боьттанаш пуьташ бийхийна, иштта тхоьца тӀаккха дӀатайра тхоьца. ТӀаккха со уже воккха а хилла шофер курс яьккхина 55-й годехь. Болх беш волуш, райпотребсоюзехь вара со болх беш шофер. Тхан и техмашен бен цигахь яцара. ТӀаккха и тхо машенаш яхийтинера, цхьанхьа дам дӀадахьа аьлла цига. Йо, хьера дӀаеллалц тхо хевшина Ӏаш. Сан хьаша а ма вара хьуна и, онда гӀазкхий вара иза. Соьца чӀогӀа дика а вара иза. Цо тӀаккха хабар дуьйцу-кх. Нохчаша кӀай говр тӀе дашо нуьйр тиллина, и елла хилла Гитлерна совгӀатана аьлла. ТӀаккха сан дог даьтта, ас боху: и кӀай говр дашо нуьйр тӀе а тиллина йолу кӀай говр, боху ас, миллион салтича меха яцара хьуна иза. И санна болуш болу 2 миллион хьан дас ду хьуна Гитлерна бахьа а баьхьна дӀабелира салтий ду хьуна. ТӀаккха ша летар ву аьлла хьалаиккхара иза. Леттачу цо суна еттар яра, онда саг вара иза чӀогӀа, со жима вара хӀетахь. ТӀаккха и тхоьца волуш волу и хьежа весовщик хьалаиккхара. «Сядь!» — аьлла, буьйха ду хьуна къамел дина. «Он тебе ответил правильно», — аьлла. «А чё он меня упрекает Власовым?» — боху цо. Хьо и санна волу русак волу дела воккха. Хотя этот белый конь подарили не чеченцы, а калмыки, боху цу гӀазкхичо. Иштта чӀогӀа хьийзийра. ЧӀогӀа хьийзийра. Юьртара юьрта хьайн саг велча, цига када дӀавала ваха йиш яцара, без разрешения спецкомендатуры. Ахь тахана заявление делча, спецкоменданте ахь заявление делча, цо тӀаккха иза кхана, хӀунда аьлча районе дӀа а хьой, цигахь догӀун цхьана кхаа де а дина латта а дой, тӀаккха лахь разрешение ло хьуна, ца лахь отказ до хьуна. Тхан районехь Аймжан бохуш яра и казакийн юрт. Цигахь долийнера оха кешнаш тхан районерчаьрга хьан тӀе а кхоьхьуш, цига дӀабухкуш. Оха тхайн да цига дӀавоьллира. ХӀинца баханчара и кешнаш уже дац бахара, дӀашардина бахара. 50-е годехь обильный урожай хилира. Картолаш яхьа меттиг боцуш хьийкъара, ялташ догӀуна колхозо. Хьуна да дӀауьйту, охьадохкара, тохара догӀуна, турда денна хьуна луш хӀума дацара. А целый год работаешь, тӀаккха уже годовой отчёт тӀекхаьчча, вы план не выполнили, колхоз. Вам дать нечего, олий, хьуна хьекха долуш долу чёрточкаш каждый день. Уьш дӀадайара, всё. Луш дацара. ТӀаккха 50-е годехь и урожай, обильный урожай хилла. ТӀаккха догӀуна адам мацалла лечара сецара, тӀаккха уже хьайн кӀа дӀаделлачхьана хьуна кастом хечий лора райпос. Районный потребительский бохуш, и цхьа яра-кх церан. Цара ахь кӀа дӀаделлачхьана хьуна езарг лора тӀаккха. Хьуна езахь тӀеюху хӀума, кога юху хӀума а лора кхин. ТӀаккха, наконец, уже машинаш яла а болабелира. Последний раз цу механа 16 тысяч рублей мах бара Победы. Цу механа кӀа ахь дӀаделлачхьана, ахь справка дӀа ма еллинехь, машен хьалавора хьуна. Постоянно цӀа дахкийтаре дог дохуш, цӀа дахкийтаре дог дохуш. Иштта Ӏийра. ТӀаккха цигахьа нохчашна шайн республика йилла меттиг беллера. Где-то за предел Северо-Казахстанской области цхьанхьа. ЧӀогӀа дика меттиг ю бахара иза. Хиллачо, цигахь хиллачо. ХӀокхул догӀун мухо техка а еш, буц йолуш. И чӀерех дукъ делла догӀун, иза теркал доккху охьадоьдуш хи а долуш. ЧӀере хьалеца хьайна сколько хочешь. ХӀокхуза шайн республика йилла аьлла. Со а, соьца кхин цхьаъ тхойшиъ колхозан докъара яха вахана вара. ХӀинца санна иштта ло дала а доладелла, иштта хан яра иза трактор. Тхойша цӀа вогӀуш, трактор тӀехь тхойша юьртачу ма кхаьчна дуьхьал яьлла, элира тӀаккха Келимат. Шу хӀинца мукъа довла, шу дӀадахийта разрешение хьакхаьчна хӀинца аьлла, кхаъ баьккхи шайга аьлла. ТӀаккха ваха а вахана, сайга завгару ма е расчёт. Там будет ещё хуже, чем здесь, бахара завгаро соьга. Нах дӀа а бахийтий, тоялийтий и меттиг, ишколаш йохкур ю, белхан меттигаш хир ю, совхозаш йохкур ю, колхозаш йохкур ю, тӀаккха тӀе ваха атта хир ду хьуна аьлча а, ца аьлча а ца Ӏаш. КӀант велла а дийна а воцуш карахь иштта цомгуш кӀант вара. ТӀаккха цӀа ван аьлла Москвахь хьа а лаьцна, салтичо ша хьо чувуллур ву аьлла, соьгара 100 рублей, цу хенахь дукха ахча ду иза. ХӀинцалера 100 тысячал дукха ду и цу хенахь. И 100 рублей ахча даьккхира соьгара дежурный милиционеро Курский вокзалехь. Разрешение яцара соьгахь. Разрешение уже цу заман чохь хилчи ца хилчи мегаш хан яра иза. ДӀавохуьйтур вац разрешение ца хилча, аьлла, цо хьовзийча, карахь цомгуш и кӀант волуш дӀа а схьа а, цуьнга лелавайта а ца лиъна. Ас цунна И пхи туьма делира. Дукха хир дац хьуна, элира, кхин пхи туьма тӀеделча тӀаккха. Всё. ТӀаккха ша хьалха а ваьлла, кассе а вахана, билеташ ду хьуна компенсировать дина. Чехка поезд тӀехь со цигара дӀаваьккхира, цо хьан цӀа ваийтира. ЦӀа кхаьчча ду хьуна, нехан чу вахара, яцара сан керт уже. Наха тӀе тхевнаш багийна, кораш, неӀарш дагийна, пенаш дӀа а херцийна, дӀаяьллера, уже нету. Кхузахь бухахь дисинчу кӀезиг адамаш ма ду. Цара шайна мегаш ерш хьалаьцна, тӀаккха йиснаш цара ягийна, йохийна, дӀаяьхьира, не было. ТӀаккха хьалха цӀа баьхкинчара шайна дина цӀенош церан кухни чохь меттиг баьккхина. Цу чохь Ӏийра со цхьана шина баттахь. ТӀаккха дӀа а, са а хьойзина, балха дӀа ца оьцу хӀокхузахь, совхозехь. Балха дӀа ца оьцу, хӀуъа дичи, церан как раз электрик вац церан болх бан хууш. Цхьа а со шофер курс яьккхина, электрик курс яьккхина, электрик болх бина ма вара. ТӀаккха комбайнаш, аккумуляторш йоьхна ю, ара яла езаш, уже уборка йина, ара йовла езаш ю уьш, дан хӀума доцуш бӀаьрзбелла хьийза уьш чӀогӀа. ТӀаккха ас элира, и склад чохь ЗИС-пятовский аккумуляторш яра, охьайоьттина лаьтташ. ТӀаккха чу а вигина, инженер ву цу чохь, гӀазкхий вара иза, Гуьлганера электрик, старший электрик ву и. Ас боху цуьнга: «Аккумуляторы в складе лежат, ЗИС-пятовский. Почему, зачем их там держат?» «Их привезли на списание», — боху цо. «Давай с этих аккумуляторов я оборудую комбайны». «А, как ты оборудуешь?» Туда-сюда, инженер, электрик, уьш да. Ирх лелхаш. Ялур яц. А, не, не, не. Ас боху директоре: «Слушай, для каждого комбайна надо четыре аккумулятора», — боху ас. «Дай мне четыре аккумулятора. Если я сделаю комбайн, это будет польза совхозу. Если я испорчу их, я заплачу за них». Что, чёртовой матери, за них платить? Они на списание их привезли. Бери сколько хочешь. ТӀаккха шу вахана хьаэцна хьуна, бархӀ аккумулятор зарядка а йина. И ша йолу комбайнаш оборудовать йина. Иштта дӀадоладелира гӀуллакх. ТӀаккха хьан доттагӀа Завгаев инженер веачахьа, вайн гӀуллакх муха дара аьлчахьа, не то что дара, хӀинца а ду-кх иштта. Нагахь хьо хьаькам ву, суна хьуначул дика хаьа. Хьуна со ца везахь, со дӀавохку балхара. Кхоьссина тӀаккха Завгаев со дӀавахийтира цигара. Хьо мегар вац, дӀавала кхузара. Цу заман чохь, хӀокху дуьнен чохь мел долуш долу адам цхьаьллиг цхьаъ ду хьуна нохчех къахеташ вацара. Нохчех къахеташ вацара. ХӀинца тахана хӀун боху? Уьш вай бусалба нах бу, бусалба нах вай вежарий бу. ХӀун бац? Бусалба нах вежарий бац. Шайн цӀахь Ӏе бусалбанаш. ХӀетахь ду хьуна нохчашна ницкъ бечу хенахь вацара цхьа а бусалба саг. ХӀинца хӀара ши тӀом баьллачу хенахь цхьа а бусалба саг вацара, нохчий шаьш боцург. Уггар суна хала хетарг хӀун дарий? ЦӀера хьо аравоккхуш хилча, хьо араваккха ваийтинарг ду хьуна, хьо санна волу адам ма ду иза. И кхечу къомах велахь, адам ду иза, вот человек. Деллахь, хӀара аравоккхуш ву-кх, цхьа хӀума хьа ца оьцуш, дӀавохуьйтуш ву-кх хӀара аьлла. Хьайна тӀе а юху, кога а юху, хьайга дӀаяхьало и кара, хьайна яа хӀума хьаэца иза важа дацара. Дацара. Кхуьссуш ду хьуна, пхьаьрса лоьцуш, ара а йохуьйтуш ду хьуна, бераш, кераш. Иштта кхин хила йиш йоцуш чӀогӀа къуьзалла яра-кх. Цхьа а ахь шега жалоб дина волуш волу саг хьоьга ладугӀуш вацара.